It says camping with Jesus can be an embarrassing experience. Again, let us turn our Bibles to the same book, Matthew chapter 26. Verse 69. Right. Yes, verse 69 to 75. Kweza kuye isicakaza okanye sicakazana sithile sisithi nawe ubunaye lo waseGalili wakhanyela kayena phambi kwabo bonke esithi andiyazi into oyithethayo. Uthe ke ephume waya esangweni sambona esinye sithi kwaba bekhona naye lo ebenaye uYesu waseNazaretha. Waphendula wakhanyela efunga esithi andimazi kwalo mntu. Kwathi ke kwakwamzuzwana beza abo babelikhona bathi kuPetros, inyaniso nawe ungowabo kuba nokuthetha oku kuyakudiza. Waza waqala ukushwabula nokufunga esithi andimazi lo mntu. Yasuka yalila kwa oko inkukhu. Verse 75. Walikhumbula uPetros ilizwi likaYesu ebelithethile kuye esithi ingekalili inkukhu uyakundikhanyela kathathu. Ephume phandle walila ngokurhaka. Amen. Amen. Now, the same Peter who exclaimed and was proud to be with Jesus. The same Peter that didn't want Jesus to leave him behind. It's the same Peter again that denies him 3 times. He even said that he even didn't want to come close to Jesus Christ. He walked with the crowd, denying Jesus Christ. Are we like Peter? When we go back to school and our places where we live, do we deny Jesus Christ? Are we happy here in saying that we are camping with Jesus, but when we go back home, we deny Jesus Christ? Now, my point here is that camping with Jesus is not always a rose. It's not always nice or something. There are high moments and there are low moments. But in our low moments, let us not deny Jesus Christ. Let us go to our third and final point. It says camping with Jesus needs help from parents and adults. Let us open again our Bibles to the book of Daniel chapter 1 verse 8. Daniel chapter 1 verse 8. uDaniel wayegqibe enhliziyweni. Ke kaloku uDaniel wayegqibe enhliziyweni yakhe ukuba angazingcolisi ngokudla kokumkani nangewayini ayiselayo. Wacela kumthetheli mathenwa ukuba angazingcolisi. Amen. Amen. Now, this point is coming to our parents and our leaders. We as children cannot do this alone. We need parents or adults who are going to show us the right and the correct path.
Now, Daniel and his friends were about our age when they were taken to Babylon. uDaniel nabahlobo bakhe babelapha kanye kule minyaka sikuyo. When they got to the king's palace there in Babylon, Bathe xa befika phaa kwibhotwe likakumkani eBhabheli, they made a decision, if you remember correctly, uba sikhumbula kakuhle bathatha isigqibo that they will not defile themselves with this food. esisokokuba abazukuzingcolisa ngokutya kukakumkani. Now, these young boys, La matyendiyana they did not think, there's no way a child of our age can think of that. eko ke umntu olapha kule minyaka yethu oyinoyicinga le into. It is because their parents knew that there is going to be a day that they are going to be Isizathu judged. nasi sesokokuba babeyazi abazali into yoba kukho imini apho bona bangazubakho. Their parents knew that when that day comes, their children needs to be ready. Babeyazi okokuba mayithi ifika lo mini apho abantwana bekulungele ukumelana nayo. So parents, Bazali, directors, zinkokheli, counselors, nani nonke zikhansilana. the ticket of these children to heaven are in your hands. Uxhomekeke kuni ukuya kwabantwana ebukumkanini. You also play a role in this. Unendima ke oyidlalayo ukuze baye ebukumkanini. Now, my prayer is that we camp with Jesus Christ Umthandazo wami into yoba masichithe ixesha enkampini noYesu. no matter what, Bebimeko ithini. in our highs and in our lows, Ubomi bethu bokonwaba nobomi bethu bokunxunguphala. in good and in difficult times. Kumaxesha amandi nakumaxesha anzima. May God bless you all. Inkosi mayinisikelele nonke. Amen. Amen.